Muñequito se acaba de despertar y se despertó con muchos regalitos nuevos, ¿verdad? Mira, ese está muy bonito. Este también está muy bonito. Mira, tómalo. Ay, sí, ese también está. Santi, voltea. Santiago, te estoy hablando. Mira qué bonito peinado, ¿eh? Aquí vamos a rapar. ¿Te rapo? ¿Quieres que te rape? ¿Sí? Uy, vamos por un babero. Vamos a esperar a nuestro tatuador. Fue por material.